początek XVII wieku przenieśmy się do 1605 roku na pole bitwy pod Kirchholmem, gdzie wojska Rzeczypospolitej obojga narodów pod wodzą hetmana Jana Karola Chodkiewicza stoczyły pamiętną bitwę z armią szwedzką. Jak Jan Chodkiewicz przechytrzył Szwedów? Dziś poznacie tą historię. Często wspomina się, że bitwa pod Kirchholmem była prawdziwym majstersztykiem taktycznym, który zakończył się spektakularnym zwycięstwem sił polsko-litewskich. To wydarzenie jest także świadectwem geniuszu Chodkiewicza, odwagi husarii i rosnących ambicji króla Szwecji Gustawa IX. Aby zrozumieć, dlaczego doszło do tej bitwy, cofnijmy się na moment w czasie. W tamtym czasie Rzeczpospolita obojga narodów to potęga w Europie Środkowo-Wschodniej. Granice rozciągają się od Morza Bałtyckiego aż po Morze Czarne, a dynastia Wazów walczy o wpływy zarówno w Polsce, jak i w Szwecji. Zygmunt III Waza, chcąc wzmocnić swoją władzę i odzyskać tron Szwecji, angażuje się w konflikt ze swoim wujem Karolem IX, który ogłosił się królem Szwecji i dążył do całkowitego zerwania więzi z Polską. Wojna ze Szwecją w Inflantach to nie tylko starcie o władzę, ale również o strategiczne regiony nad Bałtykiem. Karol X dąży do opanowania tych ziem, co pozwoliłoby Szwecji uzyskać pełną kontrolę nad handlem bałtyckim. Po jednej stronie mamy siły szwedzkie dowodzone przez Karola IX, około 11 000 dobrze wyposażonych żołnierzy, w tym liczne oddziały piechoty, artylerii i kawalerię. Naprzeciw nim stoi zaledwie około 3–4 tysięcy wojska polsko-litewskiego, głównie słynna husaria, ale i lekka jazda i piechota. Hetman Chodkiewicz, zdając sobie sprawę ze znaczenia przewagi liczebnej Szwedów, musiał opracować szczegółowy plan. Wiedział, że otwarta konfrontacja grozi klęską, więc przygotował misterną taktykę mającą na celu zmylenie przeciwnika. Wojska szwedzkie stały na wzniesieniu. To jeszcze bardziej utrudniało potencjalny atak ze strony wojsk Rzeczypospolitej. Chodkiewicz musiał wciągnąć Szwedów w pułapkę. Bitwa rozpoczęła się od symulowanego odwrotu husarii. Polsko-litewskie siły celowo pozorowały słabość i wycofanie się, co miało sprowokować Szwedów do pościgu. Karol IX, widząc pozornie słabego przeciwnika, rozkazał natarcie. Gdy Szwedzi ruszyli do ataku, Chodkiewicz rozkazał przegrupowanie i nagły kontratak. Szwedzi zostali zmuszeni do zmiany formacji, co wywołało chaos w ich szeregach. W kluczowym momencie husaria ruszyła i uderzyła na nieprzygotowaną piechotę szwedzką. Szarża husarska była przerażająco skuteczna. Ich impet, połączony z długimi kopiami i szybkością ataku, rozerwał szyki przeciwnika. Szwedzi, nieprzyzwyczajeni do tak brutalnego i dobrze zorganizowanego ataku, szybko wpadli w panikę. W szeregach szwedzkich zapanował chaos. W ciągu zaledwie pół godziny rozgromiono ich wojska, zadając ogromne straty. Na polu bitwy poległo ponad 8 000 szwedzkich żołnierzy. Wojska Rzeczypospolitej straciły około 100 żołnierzy, z tego tylko 13 husarzy i towarzyszy pancernych. Bitwa pod Kirchholmem zakończyła się całkowitym zwycięstwem Rzeczypospolitej, ale skutki tego wydarzenia
sięgnęły dalej, poza Inflanty. Zwycięstwo Chodkiewicza odbiło się szerokim echem po całej Europie. Potęga husarii oraz geniusz taktyczny hetmana zdobyły podziw i respekt, a sam Karol IX na wiele lat zaniechał prób ekspansji w Inflantach. Mimo spektakularnego sukcesu Rzeczpospolita nie była w stanie skutecznie wykorzystać tej wygranej. Brak funduszy, problemy wewnętrzne i w końcu kolejne wojny spowodowały, że Inflanty pozostały areną zmagań przez kolejne dekady. Bitwa pod Kirchholmem to jedno z najbardziej spektakularnych zwycięstw w historii Polski, które na zawsze pozostanie symbolem potęgi husarii oraz geniuszu wojskowego Chodkiewicza. To również świadectwo zmagań Rzeczypospolitej o zachowanie swoich wpływów na arenie międzynarodowej w obliczu rosnącej ambicji sąsiadów. Choć na polu bitwy triumfowało polsko-litewskie wojsko, wojna ze Szwecją trwała jeszcze wiele lat, a sama bitwa pod Kirchholmem stała się inspiracją i lekcją na przyszłość dla wielu kolejnych pokoleń. Na koniec ciekawostka. Obraz Bitwa pod Kirchholmem została namalowana przez Petera Sneyersa, flamandzkiego mistrza scen bitewnych związanych z dworem Habsburgów. Dzieło najprawdopodobniej powstało na zamówienie arystokracji pragnącej uwiecznić polskie zwycięstwo w tej bitwie. Chociaż Sneyers nie był świadkiem samego starcia, w swojej pracy opierał się na relacjach historycznych i rycinach, aby wiernie oddać dynamikę i strategię tego wydarzenia. Obraz jest dziś uznawany za jedno z najwierniejszych historycznych przedstawień bitwy. Dziękuję, że byliście ze mną, by poznać historię jednej z najbardziej niesamowitych bitew w dziejach Rzeczypospolitej. Bitwa pod Kirchholmem pokazuje, jak wielki wpływ może mieć strategia, odwaga i współpraca, nawet w obliczu przeważających sił wroga. Jeśli fascynuje Was historia pełna odwagi, zdrady i niezwykłych postaci, to koniecznie bądźcie ze mną w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia.